Бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн барыгытын бары күүстээх аҥардары, эр дьону, армияҕа улууспалаабыттары, ветераннары, биһиги эдэр ыччаттарбытын улууспалыы сылдьар ыччаттары бука барыгытын Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн ититик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Отуонна бүгүҥҥү бу үөрүүлээх түгэҥҥэ тоҕостоон түбэһэн диэбиттэн сэмэй коллекцияларбыттан быһа тардан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Итиннэ кыратык бу биһиги бэйэбит саха норуота саха байыаннай улууспаҕа сыһыаммыт аҕа дойдуну көмүскээһиҥҥэ сыһыаммыт туһунан кыратык кэпсэтиэхпин баҕарабын. Ото биллэн турар биһиги сахалар 1632 сыллаахха Российскай империяҕа холбоһук кини састааба тиийиэхпититтэн дойду балысханнаах хайдыыларыгар хайдыытыгар буолар событиеларга барытыгар кыттан кэлбиппит. Онтон ол курдук холобура историяҕа ахтыллар 1912 сыллаахха Наполеон Бонапарт Россияҕа батүөрүгэр Аҕа дойду бастакы эриитигэр биһиги сахалар эмиэ кыттыгастаахпыт диибин, тоҕо диэтэххэ онно бу Бородиноҕа кыргыһыыга аатырбыт Багратион флестарын көмүскээһиҥҥэ уонна оттон уопсайынан нэһилиигэ кыттыыны ылбыт Якутский пехотный полк диэн баар. Бу буоллаҕына полк үтүө аата ити дойду президенэ Владимир Владимирович Путин үрдүк дойду үрдүк наҕараадаларын туттарар Георгиевка хаалатыгар онно көмүс букваларынан стенаҕа уруллан турар. Ити биирэ. Тон иккиһинэн ыраахтааҕылаах Россияҕа биһиэхэ бу сэрии улахан улууспаҕа биһигиннээх халар ылбаттар этэ. Ол гынан баран, ити аан дойду бастакы иһигэр толору Георгиевскай кавалер буолбут Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин киһитэ Иван Андросов буолар. Оттон бу Иван Андросов толору полный Георгиевскай кавалер ордена хорсун быһыытынан ылбыт киһи толору. Итиннэ буоллаҕына интернет то билигин аныгы үйэ интернет эйгэтигэр онно биһиги булан аахпыппыт. Бу Иван Андросов наградной лииһин таһаарбыттар. Онно булан ааҕарбытыгар бу Кривлянка диэн үрэҕи бэйэтин уруотата туорааһыныгар кини бу Максим Пулеметка, бу Максим Пулеметка бастакы нүөмэр буолан именно бэйэтин уруотата үтүгэ суохтуурун ситиспит манан тыла итиэннэ буоллаҕына бу өстөөх утарыта этэр өстөөх бары уоттаах точкаларын суох гынарга көмөлөспүтүнэн биллэрин наҕараадаламмыт. Онтон бу Октябрьскай революция кэнниттэн бу үрүҥ кыһыл диэн арахсан классовай атааннаһыы гражданскай диэри турбутугар кини онно кыһылларга хулуспалыы сылдьан үүрбэт кыһыллаахха кулун тутар илгэтэ. Бүлүүгэ мастаах тиндиргэ разведкаҕа дьон тоһуурга түбэһэн өлөн турар. Онтон итини даҕатын өттүмүн этиэхпин баҕарабын, ол даҕаны бастакы Оланда дьэһэлиитигэр биһигиттэн быһа хаһыриттэн сестра милосердия санитарка буолан ол Иван Андросовы кытта эмиэ бэйэтин баҕа өттүнэн эмиэ баран улуспалаабыт санитарка кыргыттар бааллара биллэр. Итиэннэ буоллаҕына бу аатырбыт Порт Артур бу оборуонатыгар даҕаны ити өрүөлүк крейсер Сесаревич Алексей крейсердэргэ байыаннай аҕабыытынан, хараабыл аҕабыытынан сылдьыбыт бу Алексей Хахаярин бу духовнай семинариятын эмиэ үөрэммит, онно оҕуруу үөрэнэн бүтэрбит бу саха уола аныгылыы тохото капеллан диэн бар. Ол Алексей сылдьыбыта биллэр. Оттон киниэҥин туһунан бу Уруйааччы Алексей Николаевич Толстой бэйэтин романыгар киллэрэн турар. Бу уол буоллаҕына анараа хараабыл аҕабытын хулуспалаан баран, ол хараабыл ас таабын кытта ити варягынан тимирдиллибитин кэннэ билиэҥҥэ түбэһэн Япония билиэҥҥэ сылдьыбыта уонна кэлин босхолонон кэлбитэ биллэр. Онтон 1904 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитэ аҕаламмыта. Дьэ аҕаламмытыгар биһиэхэ тоҕус сайынан Саха сиригэр Саха сириттэн барыта 62 тыһыынчаттан тахса киһи ыҥырыллыбыта биллэр. Итиэннэ оттон уоттаах сэрии толонугар 37 тыһыынчаттан тахса киһи Улуу Кыайыы иһин кырдык тыыннарын толбуйбуттара биллэр. Манна олоҕун түмүн даҕатан тохтоон ааһыппын баҕарабын. Бу Миэхэ баар холобура бу пистолет пулемет Шпагина атыннык эттэххэ норуокка биллэринэн ППШ кыайыы кыайыыны уһансыбыт кыайыылаахтар илиилэринэ бэлиэ пистолет пулемет баар миэхэ холобура. Бу пистолет пулемет туһунан кэпсиирбит буоллахпына конструктора Георгий Семенович Шпагин. Кини буоллаҕына именно бу эһэрииһэҕына уонна эһэриигэ эриини кыайыыны аҕаларга тиһиитин иһин бу эһэрииһэптэрин оҥортообутун иһин Мин билэрбинэн Суворов иккис степеннээх орденынан, үс Ленин орденынан, биир Кыһыл Улус орденынан итиэннэ буоллаҕына 45 сыллаахха социалистическай үлэ геройа буолбут эбиллэр. Онтон бу пистолет-пулемет Шпагина диэҥҥэ тохтоон ааһар эбит буоллахпына, ту бэйэтин калибра бу хэт толтори 25 эһи көрөр ППШ-лар холобура 1904 сыллаахха оҥоһуллубут Свердловскай куоракка нүөмэрэ ВК 25 13 Ол барыта идентичнэй. Конечно, бу маҕаһыыҥҥа тыланар макет гынан баран бойобуой купажаҕын оҥоһуллубут. Кини буоллаҕына биһиэхэ Кыһыл Армия рабочай-крестьянскай Кыһыл Армия кэккэтигэр 22 ахсынньы 22 күнүгэр 1904 сыллаахха официально ылыллыбыта. Ол гынан баран сэрии аҕаламмытын күһүнүгэр 45 сыллаахха сорохтор этэллэр үс аҥаар тыһыынча ППШ, сорохтор этэллэр 9 аҥаар тыһыынча ППШ туохха киирбитэ диэн вооружениеҕа киирбитэ дииллэр онтон 42 сыллаахха уже балтараа мөлүйүөн выпуск ППШ оҥоһуллубута. Оттон бу эһиэбин туһунан бастаан оҥоһулларыгар бэйэтин бэрэбиэркэтин барарыгар бу ППШ 30 тыһыынча таппыттар. 30 тыһыынча таппыттарын таһынан бу затворыгар холобура бу затворный механизмар кумаҕы, кирии, хоҕу угалар эҥин боруобалаан тыалаабыттар. Итиннэ буоллаҕына армияҕа тону успалыы сылдьар армияҕа туохха биэрбиттэр бэрэбиэркэҕэ. Ону бастаан ылан бараннар бастакы дьэ туохтарыттан бэрэбиэркэтин түмүгэр туох бөҕө киирбит. Оттон рекламация эбэтэр претензия. Эппиттэр оттон бу уһун уочаратынан тарга автомат холобура устууланан тохтообокко тарга үөһэ быраҕар диэн. Итиэннэ буоллаҕына бу деталлары тыаһыыллар диэн, дьэ оннук маннык элбэх Маны ол Испания хайдах гыммытай? Аара боростойдук. Кини ылан устуолун кылгаппыта, бары көрөҕүт устуолу кылгас. Уонна буоллаҕына дульнай тормоһан бу иннин ускуостаабыта кыҥнары. Аллара өттүн бу кожугун аллара өттүн дөлөҕөһүн бүөлээн кэспитэ. Инньэ гынан уочаратынан тахха пороховой газтар бу манна таххан бу мантан иҥнэҥнэлэр үөһэ уонна икки ойоҕоско таххар буоланнар устуол уһуннук таххан биир иһи көрөн турара кыаллыбыта. Ол гынан баран бу ППШ отой үчүгэйин да иһин хаамай төбөтүн ыытар бу төгүрүк дисковай маҕаһыын этэ. Кини итэҕэһэ диэн бу дисковай маҕаһыын оттон хэттон биир батуран киирэр. Итэҕэһэ диэн хас биирдии ППШ-ҕа анал эрэ диската барар этэ. Атын ППШ диската атын ППШ-ҕа барбат. Бэйэтин эрэ киэнэ. Ол иһин подгоннанар этэ. Ол иһин буолуону учуоттааннар Төрдөнү сылтан этэ дуу Калашников маҕаһыынын курдук Росковай маҕаһыын 31 патрон киирэн Росковай маҕаһыынын оҥорбуттара. Вот. Аһара скорострельнай этэ, балтараа тыһыынча, мин билэрбинэн балтараа тыһыынча курдук мүнүүтэҕэ ботуруону таһаарар этэ. Итиэннэ буоллаҕына аһара күүстээх кучнай буолар этэ. Холобура, бу ППШ бэйэтин историческай событиятын кыайыы оружиетын таһынан аан дойду буолар бары событияларга барытыгар кыттыбыта. Сталин Хеттон сылыгар, Хеттон ааһын туолар сылыгар, төрдүһэттэн сыллааххата бадаҕа боһоҕуруу кэлиэйэ. Бэйэтэ ылан оҥорор, бастаан ППШ-ны оҥорон киирэн барбыта, ол бастакы ППШ-тын киниэхэ бэлэх биэрбиттэрэ биллэр. Эһиги миигин бырастыы гынаарым, холобура мин ити хыппараларга, туохтарга мин оттон олоҕура баһыыһа халты этиэҕим, тоҕо диэтэххэ мин историк да туох да киһи буолбатахпын, ону буоллаҕына улаханнык баалламаҥ баһаалыста диэн. Вот оннуттан бэйэлэрин өстөөхтөрүн туһунан этэр эбит буоллахпына, өстөөх элитин эбин этэр эбит буоллахпына, биһиэхэ киирэллэригэр холобура бу вермахт биир эмиэ элитин хэбэ бу МП-40, Машинин пистолет 40 диэн. Маны буоллаҕына бастакы вариана Машинин пистолет 38 диэн. Маны буолла этэллэр, дьэ бу шмайстер эҥин дииллэр. Конструктор кууга шмайстер манна туох да сыһыана суох. Кини буоллаҕына бу именно патеннаабыта бу көннөрү уһун ороскуоймах иһин уонна бу кини манна ыган бу дьиҥнээх конструктора Генрих Фольмер. Онтон бэйэтэ буоллаҕына бу калибра. 19, 9 да 19 парабеллум бэстилиэт ботуруона барар. Итиннэ буоллаҕына тубары көрөҕүт бу кини мүнүүтэҕэ 600 сатар. Ол гынан баран ботуруона мөлтөх буолан, кини бу складной приклады көрөҕүт, рукопашкаҕа туохха да киһи кыайан туһаннар. Кини 100 метрэҕэ диэри кыҥааннатар. Сүүстэн тахха метрэҕэ уже коррекциялаан уонна бу секторын бырысыалын бу үөһэ таһааран 200 кэлин тарга уже хайаан киирэн бараллар эбит. Оттон гынан баран бу именно эриэхтэрэ иккиэн буолалларын быһыытынан эрии буолар кэмигэр эриэһэ оттон чэпчэки буолуохтаах. Оҥоһуга ол стоимоһа чэпчэки буолуохтаах, оҥоһуга түргэн буолуохтаах. Ол иһин туох баар барыта штампованный деталлар. Ол аата пиэскэ оҥоһуллубут штампованный деталлар итиэннэ бу МП-40, МП-40 именно аан дойдуга аан бастаан киллэрбитэ бастакы пластмассовое изделие курдук холобура бакелит вооружениеҕа туттарын буоллар это бу быар курдуга бу именно пластмасс курдук материал это бакелит ол ону бэйин вооружение киирбитэ мантан даҕатан эттэххинэ бу ППШ-ны оҥороллоругар эмиэ там биһиги дьоннору кэккэ бастаан кэккэ туохтары көстүбүттэр ыарахаттары тоҕо диэтэххэ бу эмиэ штампованный деталь барыта штампа пресс барыта пресска оҥоһуллар преһинэн баттатан тимир манна буоллаҕына мин билэрбинэн Зарайск куоракка этэ дуу бастаан туохха киирэр орунна бар быһыылаах этэ Вязкая Полянаҕа бастакы пресс станоктар суохтар этэ кэлин баар буолтар вот онно буоллаҕына дьэ ол пресс туохтар оҥортон баран бу преһинэн бу аһара боростой буолан бартыарскай тирээктэргэ да оружейный мастерскайтарга армия даҕаны артиллерийскай оружие көннөрү мастерскайдарынан бар өлүмүнэн оҥоһуллар этэ. Бу көрөҕүт бу иннигэр переводчик огня диэн иннигэр астаххына автоматический огонь диэн, мантан аттаххына одиночный огонь диэн. Холобура предохранителе бырдаах боростой утаранныы манны ону утарылыы. Онтон бу сэрии хаҕынааҕы хэптэр буоланнар оҥоһуктара түргэн, аны чэпчэкэтэ. Оннуттан гынан бара хэлэхтээхтэрэ обращение. Холобура затвордары тура сылдьар кэмҥэ тиккэччи истэн хаалаллар этэ. Ол да буоллар, биһиги дьоннорбут именно бу эһэлэрбит, аҕаларбыт, таайдарбыт, абаҕаларбыт Улуу Кыайыыны уһансарга өйдөөх күүскэ буолбуттара. Манна буоллаҕына, бу именно ППШ, ППШ пистолет-пулемет ППШ-ҕа бу именно ТТ-бэстилиэт ботуруона барар этэ. Эр толкуну күүрбэт. Бу буоллаҕына күүстээх усиленный маузеровский патрон диэн ааттан. Холобура, ботуруона күүстээх маузер бэстилиэт ботуруон этэ. Пробивной да улаата курдары тарда күүһэ күүстээх тарааххайын ытар буолан холобура биһиги ППШ-быт. Именно бу 400, 300 тахха 400 метрға холобуратынан тыахха эбит. Дьэ бу манна биһиги уолаттарбыт, саха уолаттара бу сэриигэ ыҥырыллан баран дьэ бу эриэһэптэринэн кыргыспыттара. Холобура, бу аатырбыт эмиэ лимонка, эпадит. Бу буоллаҕына оборонительная граната диэн холобура улаата оборонаҕа кытан эрэ. Өстөөҕө кимэн киирэр өстөөҕү тохтоторго эрэ туттуллар граната, тоҕо диэтэххэ бэйэтэ чугуун хахтаах бу көрөҕө онно рубашка диэн ааттыыллар байыаннайдар. Мантыгата дэлби тэптэҕинэ 200 тахы метрэҕэ осколоктары көтөллөр. Осколоктары. Ол иһин оборонаҕа тугар хахха кэнниттэн быраҕаллар, онтон буоллаҕына бу көннөрү ыргылларын курдук боросто гранаттары балар буоллаҕына атаакаҕа киирэн иһэн ону-маны ыраастыырга дьэ туттуллар. Ойуур биэстэн ордук метрэ көтөллөр. Биһиги хоболаттара бу сэриигэ ыҥырыллан баран түрдэн биир ыллахха дьэ бу сэрииһэптэринэн кыргыспыттар. Оннуттан мандаҕытын этиэхпин наада, биһиги халар буоллаҕына төрдөн биир, төрдөн икки сылларга армия күүстээх снайперскай хамсааһына күүстээх кыттыыны ылбыппыт. Күүстээх хамсааһыны оҥорбуппут. Мин буоллаҕына бэйэм оттон Ньурба олохтоох киһитэ буоларым быһыытынан этэбин, бастакы снайперскай хамсааһыннар бастакы сэриигэ ыҥырыллыбыт солдаттарга Читинскай областаһаҕалаах биһиги бэйэбитин куорат олохтоох Софрон Бушков үрдүк үөрэхтээх учуутал Ньурбаҕа Москваҕа халайар үлэҕэ үстүүллээбит Хария Анастасия лейтенант ылбыт биһиги киэн туттар буойунап быһарбыт окини күүстээх өҥөлөөх. Дьэ бу көрүҥ, бу буоллаҕына винтовка батурун, винтовка мосина батуруна. 7-62. Көрүҥ, бу батурун буоллаҕына Максим пулеметка бара. Биһиэхэ пулемет Дегтярева диэн ручной пулеметка бары көрөҕүт, онно барар. Итиннэ Мосин винтовкатыгар СВД, оны ити Максим пулеметтэргэ диэн. Дьэ бу маннык буулдьаларынан биһиги снайпердарбыт. Федор Матвеевич Охлопко курдук улуу снайпербыт. Иван Николаевич Кульбертинов, Дмитрий Гуляев, Миронов курдук элбэх барыларын ахтаххыттан бүгүн күн бүтэр. Биһиги бу бойобуойтарбыт өстөөҕү ийэ дойду иэниттэн ылгыырга дьон маннык буулдьалары туһаммыттар. Ото биһиги буоллаҕына холобура биир дойдулаахпыт көмүс уҥуоҕа түргэн икки сыллаах ураҕа буох бүппүт биир дойдулаахпыт уҥуоҕа Старый Руссаҕа көстүбүтэ. Онно бараммыт холобура биһиги көмүс уҥуоҕун захоронениетыгар итиэннэ туоҕар тиэмэ делегациянан тиэн чиэстээбиппит. Дьэ бу манна тиэрбитигэр ынырааҥҥы олохтоохтор биһигитин аҕалары үрдээх аһара буойун аһара маладьыас үчүгэй дьоҥҥуттан үрдэҕин үөргөтө көстөллөр уонна үрдэҕин уруйдууллар. Кинилэр буола киэн тутталлар. Бар дьэ манна Иван Николаевич Кульбертинович үөрдээх Кинилэр этэллэр бу кини воздушный десантнай туохха сулууспалыы сылдьан боевой буолан снайпер биһиктаах олордун. Онтон Федор Матвеевич Соколовка барыта түс толкун икки киһини өлөрбүтэ диэн официально биллэрэ. Киниэхэ тиэкэлин Сэрии кэнниттэн хойут Кыһыл Улус Советскай Героя Кыһыл Улус орден иилэ туран Жданов этэ. Кини буола ыйыппыт Федор Матвеевич, эн баһаалыста илиигин сүрэххэр тутан туран эт эрэ, сэрии аҕана хас фашиһы суох гыммыккыный диэн. Онуоха Федор Матвеевич эппиэттээбитэ 1111 киһини. Манаанан көр. Федор Матвеевич бэйэтин мууспатын ити быраата Баһылайы кытта бу пулеметчик пулеметчигынан аҕалаабыта. Ол пулеметтыы сылдьар, пулеметчигынан сылдьар. Эригэ киирэн суоһарбыт өстөөҕүн аахпаттар эбит. Кини примерно бэйэтэ билэр эбит, ааҕар эбит, онтон төҕөрдө туохтан хаалбыт. Ол онто киирбэтэ. 1111 ыалай туох да элбэх батальон таххата элбэх немец эбит. Иван Николаевич Кульбертинов кини эмиэ оннук элбэх. Аны буоллаҕына биһиэхэ дьоно үрдээх эмэйбит, үрдээх боростойбут. Итиэннэ буоллаҕына дойду улахан боппуруостар, улахан биһиэхэ ирдэбиллэр турдулар даҕаны биһиги барытын толору этилэр. Дьэ доҕоттор, инньэ гынан биһиги кэлиҥҥи да событиеларга холобура ити тоҕуон сылларга, тоҕуон түөрт сылларга Чечняҕа конституционный строю көмүскээһиҥҥэ, атын да ити дойдуларга барытаан хобулаттар элбэх улуустулабыт. Бары бэйэлэрин аһара үчүгэй өттүлэринэн көрдөрбүттэр. Оттон мин манна даҕатан этиэм этэ, ити Сталинградка оборонаҕа Сталинград армиятын командующайа Василий Иванович Чуйков хайдах курдук үчүгэйдик ахтарын анаан көрүҥҥүтүн саханы ити биһиги улуу киһибит Гаврил Протодьяконов артиллерист хайдах курдук кыргыспытын, хайдах курдук киниэхэ элбэхтэ геройу биэрэ сатаабытын, хайдах курдук көрсүһүүлэрин куруубуҥуран куруук бочуоттаахтык дьыттатарын бар билэр. Маны таһынан көрүҥ. Улуу нуучча суруйааччы буойуннара, чуолаан Белоруссия суруйааччыта, билигин народный герой Беларуси дииллэр, Василий Быков. Эти третья ракета диэн кэпсээнигэр хайдах курдук хака киһитин Чыржанын образтаан ити Чыржан Петров наводчик артиллерист хайдах курдук хайҕаан суруйарый? Элбэх буойун ветераннар суруйааччылар хайдах курдук хахалары эһиги хайдыылларый? Ити курдук толоругастарын, боростойдорун, снайпердарын, хасталыктарын чуолаан ыйаллар. Ону холкуларын. Ити биһиги киэн эрэ туттуохпут. Онтон бу кэлиҥҥи буолар событиеларга биһиги хабыт улаттара хайдах курдук кыргыспыттарын, хайдах курдук сэриилэспиттэрин, хайдах курдук киһини улууспалаабыттарын интернет, билигин бар интернет, онно киирэммит көрүҥ. Онно сулууспалаабыт кинилэри халайан илдьэ сылдьыбыт аппыһырдара, бииргэ сулууспалаабыт уолаттара хайдах курдук хайҕаан ылыалларый? Оттон ити билигин көрөҕүт ити интернеккэ да буоллун, ютубка бу барытыгар көстөр хайдах курдук легенда быһыытынан ити легенда о якутском снайпере диэн ити генерал Рохлинга тиийэ сылдьыбыт снайпер туһунан хайдах курдук суруйаллар. Ити барыта буойуттар образтара. Биһиги сахалар эрииһит диэн эппэппин. Биһиги сахалар дойдубут иһин Бэйэбит чугас дьоммут иһин. Хайдах курдук кыргыһарбытый бэйэбит чугас дьоннорбутугар, дьиэ кэргэттэрбитигэр, доҕотторбутугар, дойдубутугар хайдах курдук эрэллээх көмүскэл буоларбытын дакаастыыр диэни. Оттон мин маны даҕатан этиэхпин баҕарабын бу бэйэм коллекцияларбар тохтоотохпуна миэхэ бу Аҕа дойду улуу сэриитин саҕанааҕы эриһэп коллекцияларын мунньабын. Маны таһынан дойду араас событиеларыгар барытыгар кыттыспыт омук тэһэптэрэ буоллун, бу бэйэбит омуктар бу полунол макеттарын мулястарын мунньабыт. Ол гынан баран мин киэн туттуом этэ бу миэхэ буоллаҕына холобура бу биһиги миротворческай күүспүт ахсыс августка 2000 сыллаах бары билэҕит хайдах курдук Южная Осетияҕа ити Грузияҕа түһэригэр хайдахтаах курдук хан тохтуулаах сэриилэр буолбуттарын манна биһиги ахтабылаттарбыт эмиэ диэбиттэрэ. Бу онно сылдьыбыт кааска бу миэхэ холобура бэйэбэр коллекциялар баар. Биһиги Аҕа дойду сэриитигэр биһиги эһэлэрбит, биһиги ытык дьоннорбут бу маннык каасканы кэтэһэр үгэспиттэрэ. Бу буоллаҕына хотторбут Гитлер армиятын Вермахт сэриитин солдатын кааската баар. Манна буоллаҕына бу кини ото бары билэҕит Вермахт бу биһиэхэ Советскай скаба түһэригэр үрдээх элбэх моторизованный ол аата техниканы күүскэ туһаммыта. Онон буоллаҕына үгүстэр ол дьэ хайдах курдук бэлэмнэммиттэрин көрбүтүй бу матаһыылга кэтэр, массыынаҕа кэтэр, туохха тааҥкаҕа онно манна кэтэр бу ачыкылара. Бу, конечно, копия. Ол гынан баран бу боевой немецкий бу лэги оччотооҕу ачыкыны холобура үрдээҕин копиялыыр. Вот ити курдук итиннэ буоллаҕына тон биһиги дьоннорбут өссө төгүл барыгытын эр дьоннору бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн өссө төгүл итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин тус олоххутугар дьиэ кэргэҥҥитигэр барыгытыгар дьолу-соргуну, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиини итиэннэ куруук Ийэ дойдубутугар эрэллээх бигэ көмүскэл буолуоҕуҥ диэн этэбин.